Unda ku mi ta hasi un apelashon na Nos Mahestat pa eigenlijk e waarborgfunctie ku ta ankrá den nos statuut ku ta bisa ku ya ora ku eigenlijk gobièrnunan no ta waarborg e derechonan humano ku ya eigenlijk e e rei ta esun ku ta supos di handhaaf esei. Dus nos ta nos kier pa nos tambe tin derecho riba aire limpi manera tur otro ciudadano of burgernan den Koninkrijk. I ta kere ku ora ku rei a yega el a wak asta e situashon di dump na tur na huma preto sigur no tabata algu bunita. No, e situashon ta hopi di lamentá, pero alabes esei tambe mi a purba di mustra ku mi karta ku e apesar ku nan ta bisa ku e Parkietenbos ta será, E violashon di nos derechonan ta algo ku ta permanesé. Anto p'esei mi ta supliká en ik vraag aan de koning om RIVM in te schakelen en niet niet meer aan het land Aruba over te laten. Want nos no, wij hebben die deskundigheid niet op het eiland. Awe nos a bin kinan wak si nos por kambia e enkuentro entre e indjannan ku e kolonisadornan den dieseis trinta i seis. Awor nos ta den binti binti i tres, wak si nos por hasi en un otro moda. Ku nos kumsa duna nan, bisa nan ku e tera ki ta di nos, ku nan a kita efe nos, anto nos mester dje bek. I ta nos ta manda kinan pasobra nos ta e pueblo original dje Aruba. Asina mes boso ta ofresé boso mes di bin kifó i para den solo pa mustra ku e mensahe aki mester uno kla na Kas Real. Foral despues di e diskulpa ku a wòrdu duná dor di gobièrnu di Hulanda pa e pasado skur di sklabitut. No, anos no kier diskulpa, anos no mester diskulpa, pasobra bo duna hende diskulpa ta algu di duele. Anto nos no mester duele, nos ta gewoon eksigí nos derechonan. Anto nos derecho, nos derecho ta riba nos teranan. Tur nos recurso naturalnan cu nan a coefe nos. Te men nos no mester disculpa. Nos a skibié tambe den nos manifesto, den nos verklaring cu nos a entrega cu nos no kier disculpa di rey. P'esei men nos ta kinan, pasobra rey su nomber tambe ta hinca aden.